Elle a tué sa meilleure amie pour lui voler sa vie. Fable africaine. Dans un petit village où les toits de tôle scintillaient sous le soleil et où les rires d'enfants résonnaient dans les ruelles, vivaient deux amies inséparables, Zara et Safi. Leur lien était si fort qu'on les prenait souvent pour des sœurs, unies depuis leur tendre enfance par des secrets partagés et des rêves murmurés sous les manguiers. Les années passèrent, et Zara, d'une beauté éclatante et au cœur joyeux, fut la première à trouver l'amour. Elle épousa Moussa, un homme respecté et travailleur, et leur foyer fut bientôt béni par l'arrivée de deux adorables petites filles, Fatou et Aïcha. Safi, quant à elle, restait célibataire. Au début, elle se réjouissait sincèrement du bonheur de son amie. Mais au fil du temps, les questions incessantes des villageois. « Et toi, Safi, quand te marieras-tu? Qu'attends-tu » commencèrent à creuser un sillon amer dans son cœur. La joie se mua lentement en une jalousie sournoise, un serpent venimeux qui se nourrissait de chaque sourire de Zara, de chaque rire de ses enfants. Le poison agissait en silence. Safi, sous le masque de l'amie dévouée, se rendait régulièrement chez Zara, apportant des infusions pour la fatigue ou des petits plats. Mais, à l'insu de tous, elle y glissait à chaque fois une dose infime d'une substance mortelle, cueillie dans les profondeurs de la forêt. Jour après jour, Zara s'affaiblissait, son corps autrefois vigoureux se consumant lentement. Moussa et les villageois attribuaient sa pâleur à la fatigue des jeunes mères. Un matin, Zara ne se réveilla pas. La douleur fut immense, le deuil accabla la maisonnée. Safi, jouant son rôle à la perfection, fut la plus consolatrice. Elle s'occupait des orphelines, préparait les repas pour Moussa, se rapprochant de lui avec une sollicitude feinte. Moussa, désemparé et vulnérable, ne vit pas les intentions cachées derrière tant de gentillesse. Le temps passa, et entre le chagrin partagé et la présence constante de Safi, une intimité se créa. Un soir, Safi prétendit être enceinte.